Raba. Ndagukumbura. Nanje nzokukumbura. Gogo, kugutunga ndumwe ntavyo noshobora. Hari ibintu bimwe umwana w'umukobwa bakeneye. Naco gituma ndakurungisa kwa nyogosenge. Ariko ikintu ndagusavye ni kimwe. Usumwubahe nyogosenge. Kujya nyogosenge niyo mama usigaranye muri kano kanya. Uzumwubahe, umusonere, umugamburukire. N'umugamburukira azokubera umuvyeyi mwiza. Papa, tantine yambere umuvyeyi mwiza akora. Mwambwiye ko kibura ntikiboneke kare nyina w'umuntu. Niyombera mama gute. Reka papa, sinashaka kuva muhira. Kuko muhira hanyutse ibihe byiza nagiranye na mama. Gogo mwananje, nta kundi kuntu twabigira. Ndagusabe wihangane. Niba nkumbura uzoze muhira, hajya ni muhira wanyu. Nanje ninakukumbura tuza kuraba. Papa, ndagukunda. Nzokwiteho. Ndiko ndarota cane. Ibi ndiko ndabona nivyo canke ndiko ndarota? Ibi ni biki? Sheri, ibi ni biki? Mu rugo rw'iwanje? Sheri, mu rugo rwanje nawe? Ibi ndiko ndabona ni biki? Ibi ni biki? Kupfa ryari jewe unyita mw'izina? Ikosa rya mbere ukoze
kunkangura niryamiye. Sheri, koko Ariko iyo mico ufise ni mico nyabaki? Iyo nyifato ugaragaza imbere y'abantu ni inyifato nyabaki? Ikofu ku musaya wanje. Ni kenshi bino bintu wabikoze nkavyihorera. Ni kenshi wamfashe nabi. Ibintu nkabitwara gahoro gahoro kugira ngo ndabe yuko ushobora guhinduka. Look, urabona bazi gutanga agaciro k'umushinga ntaye mu rugo, ku buryo ubangura ikofi akumva yuko yonyitangira. Ahari wanu nkubise ikofi ryo mu musaya wagomba umugaze. impambe y'umugabo. Uraza agaciro k'umugabo we. Uraza agaciro k'umugabo. Witonde. Abagabo barabuze. Ngo barabuze. Abaki abagabo. Mbere ndakubwira ikintu kimwe. Marure rimwe, kabiri, gatatu, wansohokeye mu rugo. Uranyumva? Ndasubiyemo. Rimwe, kabiri, gatatu, wansohokeye mu rugo. Sohokera mu rugo. Nibiki? Sheri nibiki? Don't call me your Sheri. Kuva ryari ari wewe utegeka mu rugo kwa Sahiri? Kuva ryari ari wewe ufata ingingo ya nyuma? Sheri Don't call me your Sheri. Reka kumpamagara ngo ndi your Sheri. Ariko n'urugo rwanje nawe. Naho ibintu bigeze? We Imana zakubaguye gute? Urugo rwanje nawe urupapuro rw'itongo ryo ngaha rwanditse ko Sahiri. Ibintu byose nagiye ngura amafagitire handitse ko Sahiri. Guhera kuri TV ni jewe, iradio ni jewe, intebe ni jewe, byose n'imiryango ni jewe. Hamucuza umbwira ubwo ruhimbi bwawe ngo ugomba utegeke mu rugo rwanje. Uzugarije ufise wewe. Yabanyamanya ko nigomba zene mu rugo rwanje. Nabikubwiye mu ntango. Ni keshi nihanganiye amakosa wagiye unkorera. Ni keshi nihanganiye uburyo wagiye unca amazi imbere y'abantu ukanafata nabi. Byose narabirengeye. Ariko utahore kino kintu. Buri mugabo wese hano kwisi, wese hano kwisi, I repeat again, wese hano kwisi, iyi si tubako, akunda icubahiro, akaryoherwa kuba mu mahoro. Wagiye umbwira ngo ntaha ijoro kenshi nirirwa mu bubare, mba ndiko nondera amahoro. Wibaza barya abagabo barara mu kabare babari mu biki? Byari wambwira ngo sinkiro mu mwanya wo gutakara, ngo namira mu kabare nterano, mba ndiko ndondera amahoro. Utayampaye ndayironderera,
ubu hageze n'igihe ugenda ukansiga kuko nka sinkura nta mwayo kinonyera ariko nironkira akantu kancangamusha umuntu hamwe ibyishimo ngaca sohoka ibintu rero bigiye gufata iyindi nzira nkivuze ndahumirije mpumure wamviriye mu rugo ngo nivyo urashobora kutanyumvise neza mvuze ati mpumure wamviriye mu rugo Mbiriza, okay. Tureka amashapu, ndabigusabye. Sibyo? Ntavyo kureka amashapu. Sheri. Nakubwiye ati don't call me your sheri. Okay. Jewe byari bihejeje ko ndavyibagiye. Ariko reka dutuze basi. Sohoka. Ibyabaye ndavyihanganira tworoshe ibintu ndabigusabye. Sibyo? Ndabigusabye. Reka basi tworoshe ibintu. Ndakubaza. Navuze igihazabe. Navuze igishinwa. Navuze igihindi. Si kintu ndiko ndavuga. Hari mwako ko wumvisemo. Nakubwiye sohoka. Basi mbabarira. Reka tubireke. Ibyari bibaye ni kwa nari mbabaye. Nuko akunda gukunda. Niyo mpamvu nari mbabaye. Ange, ndagusubiriramo. Sohoka. Kubera binzi gunteye. Nta n'ikintu nikusohokana. Genda uko waje. Ndagusabye. Tsindisha vubasi. Byaheze. Nukuri ibyabaye byaheze. Nibyari bibaye je ndavyibagiye ubu nyine ndagusabye. Ibyo ndakubwira ntuvyumva. Okay. Okay. Umuriza. N'urupangu ukure hariya. Urupangu. Usohoke. Ndakwinginze wihangane ku bintu byose bibaye. Ikindi kuva uno munsi n'urugo rwegukeye. I'm sorry. Oh, yo, mwinshi wanyazi. Bavuga nawe, yo, fwa. Zarabona umwandu. Jerega, Jesse Winzo. Abona babone. Je, yero barakoza sango. Jewe. Jesse mpore kuzogomba baze jewe. Ura iduze sango. Ura. Wajira muri mje. Jisi bore kwa. Ura. Yeah, that's what I say. Wewe. Ya, tukua nini? Tuwasangi.
we mukobwa, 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 wabaye iki? Kujyamye ngaha aho ushaka kumwegera wewe. Igihe naca ngaha mwijoro nabonye ikintu kijyamye ngaha, nibaza ko ari ibintu bisanzwe, ariko ubu nyene niyo nkibona ko ari umuntu undondera kwike. Bagutumye undondera kwiki rero? Ndakubajije undondera kwiki? Mama wawe yakwirukanye? Warashurashura wewe. Oya si mama yanyirukanye. N'umugabo twabana no yanyirukanye. Uvuze? Umugabo twabana no yanyirukanye. Oh mpore. Yaguhoye. Ubwanje nta kintu na kimwe ndamenya yaba yamuhoye. None byagenze kutubwira bisaye ngahi wanje. Mbona uri umukobwa mwiza, wambaye neza nk'ababosi, ukaza muri izi nzu zacu. Aha niho nabonye ko hasa nk'ahatekanye. Ndagufasha ikirere. Nuko nufashije nkaronka hamba w'ubukozi. Ujenga mbanduyo umwe nawe ucuta tubane apo ya ntaby'abagore aya kuna gatego nakumvise none nganda ifise ricumbiki kimwe uzoryama he nta gitanda mfise uzoryama he nanje ndyame nukuri naho noryama ngaho mu nzu nkabona gusa ko nogaye umuryango w'ubukozi ndagusabye mfashe okay. Nukuri ndashonje ntabwo mfise bazirera aya ni amazi ariko kana gatumbura nagatanye cyo mw'ijoro
ariko rero je ngaha ndibana mba ndi umwe rudende. Ndafise akana k'agakobwa sinzi ko kazonyemera yuko haba. Sinibaza na gato yuko kazonyemera ko haba. Niyemera ko haba nta ngorane, ariko ndafise ubwoba. Urakoze. Uvuye hoya uyu munsi ntusubira kugwinjira. Uru n'urugo rw'umugabo w'ijunja n'ijambo. Umaze iminsi ugenda, iyo ugiye ugaherayo, haciye iminsi ukagaruka ugarukanye n'abagabo. Jesi menye uba wagiye, ikikujana kirakuraba n'ikikugarukana kirakuraba. Mugabo sinemeye yuko urugo urugira inzu y'abamaraya. Batoyi bawe baragiye barubaka izabo, n'abakuru bawe barubatse izabo, we none vyarakunaniye. None uje ugarutse gukora iki ngaha? Oya, ntibigikunda. Fata inzira usubira iyo wahora. Urugo rwanyu hoki, genda mviraho. Noneho muta mwaba muvuga ngo sinubaka, noneho ubu nironkeye umugabo humura, nje kwitekerera utwanje nibwira. Nimba ari ivyo rero injira ugende utore ibintu byawe ugende. Muta, ikirago uziko naryamyeko, ishuka uziko nifutse, ugende ubiturire. Je sinzogaruka mu rugo rwawe. Ukazabona ngarutse, nzoba atari jewe na Deje umwana wavyaye. Urerego iyo ugiye.
Ni sawa yiki. Wakwanza uruwahebu. Ndakubaza umuntu aba ngabo muraziranye nawe. Uri umukozi uriki? Urinde kwanza wewe. Tende mwana Mungu yupo. Oh, ni sawa mwana. Jewe umwana wawe jewe. Ubu nawe usa na mama wawe. Ndakuravye n'ukuntu usa. Unawe usa na mama. Usa na mama wawe. Usa na mama wewe. Sha papa yarampemukiye.